Kei te tangi hoki a Ngāi Tūhoe i te hingatanga o tētahi o rātou pou kuia i te Uruhina McGarvey. I mate ia i te ata nei e 87 ōna tau. E ai ki ngā kōrero ko ia te kuia morehu whakamutunga o te whāwhārua o Ruātoki, ā, ko tōna kaingākau mō te katoa o tōna ao he hāpai ake i te reo me ngā tikanga a Tūhoe. Nā Orini Tipene-Leach tēnei pūrongo motuhake mōna. Mēnā koe i kuhu ki te whārua o Ruātoki, kāre e kore kua tūtaki koe ki tōna manawa kia neni uru. Ngā tohu nui o Ngāi Tūhoe, ahakoa i tōna rohe pōtae i te ana o te raiona rānei, he kanohi kitea mō tōna iwi. I te kāinga ake, ko ia te pou whirinaki mō te marae o Waikirikiri, te kapa haka o Te Karu me te wharekura o Ruātoki. E hia tamariki haramai e ai ki te inoi, ā, whakatū wānana, ā, ki te kōrero i ngā kōrero. Kāre he ao i kō atu i tō Tūhoe ki tēnei kuia. He āpiha ki ngā tikanga ake me te reo ake o Tūhoe te whakatinanatanga o tēnei mea te Tūhoetanga. Kai te huri te ao, kai te huri te ao me nā mahi, me nā tū a nā tamariki. Engari pea ko nā tikana kia mau ko ā tātou tikana ake o runa i ō tātou marae. Tata ana ki tōna huritau 88, ko tōna taonga tuku iho, ko ana tamariki mokopuna huhua e kawe nei i ōna kounga whaiaro. Anei rā tamariki e tū ana e. Kei tōna pā whakawairua i Waikirikiri Marae, Ruātoki, te taonga o mate e tīraha nei. Hei te Rāhina, ka nehua.